Prezidente Repúblika husu entidade hotu atu promove tais Timor. Iha sesta semana ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta partisipa iha aprezentasaun fashion show ne'ebé organiza husi timoroan sira. Nune'e hafoin haree aprezentasaun ne'e, Xefe Estadu José Ramos Horta apresia ekipa ne'ebé organiza atividade ida-ne'e. Nune'e Horta husu nafatin ba entidade hotu sai embaixadór ida ne'ebé promove nafatin tais Timor iha mundu. Liu ba sai hanesan embaixadór boa vontade, embaixadór kultura Timor nian, halo promosaun Timor-Leste, promosaun tais. Estuda mós maka'as. Estuda, estuda, estuda. Hetan koñesimentu, entende futuru iha sira-nia liman, pai-mãe sira orgullu tebetebes. Fó hanoin fali katak tais nu'udar patrimóniu Timor-Leste nian, ne'ebé mak rejistadu ona husi UNESCO iha Paris ho númeru rejistadu 1688. Adérito Ximenes, GMN.